Ассаламу алейкум, біліп жүрімге жазыламыз. Осы видеоның астында Каспи туралы видео бар. Қарап шығыңыз. Так, справка үшін назерге басамыз. И анықтама үшін. Выписка по кредитін басамыз. Так, басынан көрсетіп жүрейін, мой банкке кіреміз. Ең басынан көрсетіп отырмын ғой. Я, қайтадан жаққа кіреміз. Выписка по кредитам көріп тұрсыздар, басамыз. Так, айға, үш айға, за полгода, за год дейді көрейік. За год деп. Так, на русском, қазақша, екеуін біреуін таңдайсыздар, скачать басасыздар. Так, болды, скачать етіледі. Қарайсыздар, мен дұрыс түсінбедім оның ішіне. Анықтамашы, не жазылған көп цифралар, анау, мынау. Иә.